Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Añí onorar muntu aziya yó aiccí, añár fura koumor muntu. Ar fura koumor muntu aiccí, aiccí, duniyar muntu aiccí. So, alhamdulillah, aziya 9 October or mazé añárar Rohingyar maar feçottú óiye de Tiger Abu Ammar Hafizullah, Arkan Rohingya Salvation Army r commandership, tañí añárare abar noiya goríyore hondilla dil ettimanot endilla goríyore message foóñsaiye. Añí yó fúniyum, onorá yó fottek zone fúniba. Kiyólla iín fúniyore añára ze bái aindóttu, ze bóin aindóttu hólok mólok asé, hólok mólok iín zagói fán. Kiyá? Añára ze hodún maincé hode no marer ká, tará hoçé giyói, kiyé hode hodúne dái ói, hodúne eén goijjé, ini ini zehón añárar bái aindór bútore enkelab soler, tóile añárar amire muhtarom Hafez Ataullah sábe, añárar bomuji, íbaye añárare dilot ettiman fán eén goríyore kessú message diyé, message iín añí yó fúniyum, añár fura koumore yó añí fúnaiyum, onorá incállah fottek zone diyan diyore fúniba buli añí acá gorir. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Añí Rohingyalla ham honó kessú no goríbo, ziyán gorón siyán gorí félaiye, Arkanor zominoré eri di félaiye. Te ótolla bóliyore añí yián hoitó sair, endilla golot propaganda gorédde, yiánor mazé añár fura Rohingya koumore añí yián zanaitó sair. ARSA íba boinné de íballa beca beci hoctho gorá giyé bonibálla. Íbar tehrik íba, inkelabi tehrik íba beci báfa sinta goríyore, Allar uore tawakkul goríyore íba wujudot aiccé, kaim óiye de. Sirif ar sirif Rohingya koumore keén goríyore gulamittú niyalaiyore azadi, azadir kanun ar ítarare amno aman don ar Rohingya koumor ziín niki Borma militariye 75 bosór lotiyore hók ókkol, buniyadi zedún hók ókkol asé, iínore kosb gorí diyé, iínore hári loiyore ar Rohingya koumore, tarare, Rohingya koumore, Rohingya koumor hók don, yián hí moksod. Ótolla buli añí fura Rohingya koumore yián zanaitó sair. Hás gorí ó báiyain dóriyo, ze báiyain obuz, no buzér, no buzíyore dóilla boilla propaganda gorér, no buzíyore añárar hélaf ze toróilla taráttu ói fare hé toróilla gorér. Báiyain, onora golot rastar mazé asó. Honódin Rohingya sára ar uggwá koume Rohingyar hókore loi no dibo. Ótolla bóliyore Rohingya koumor zibá niki uggwá platform, azadir inkelabor uggwá tehrik uiththé, íbar mazé onora sáñt dibar kucíc goró, sáñt no diyó ikhtilaf no goró. Ótolla añí fura Rohingya koumore yián zanaitó sair, ARSA Arkanor zomin eri diyore honó hálotor mazé no zaibo. Yar age yó añí zanai dilam, añára Allah subhanahu wa taala loiyore ahad goijjí, wada goijjí. Ahad yián, wada yián honó hálot mazé añára no báñggum, incá Allah. Yar baade fura Rohingya koumore yó yar age wada diyí. Aijja fitno añí Rohingya koumore yián zanaitó sair, ARSA zetín fán kaim asé, Uggúa fard ziyát asé, Arkanor zomin yián honó hálot mazé di no zaibo. Dui nombor hotá, Bormar militarir guli háiyore cáhadot óibo, ya munafekor guli háiyore cáhadot óibo, ar Arkanor zomin yián añárar kobor bonibo de, incáallah. Etolla onora zani raikkó, onora dilore gura no goijjó, honó hálot mazé guli háiyore cáhadot óibo, ar Arkanor zomin yián añárar kobor bonibo de, incáallah. Etolla onora zani raikkó, onora dilore gura no goijjó, honó hálot mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr membar ókkol, kamando ókkol, lorai goróinna ókkol Arkanor zomin eri di zaibo de yián. Yar bade tin nombor mazé añí arekkán onorare hotá hoiyum, añárar kessú ehón hálot, ehónor hálot soledde, óttor mazé añárar pozicon ki, añárar situecon ki. Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, ethnik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. Yiánor mazé sobse foila din inor mazé alhamdulillah 2016 mazé sobse foila Arakan Rohingya Salvation Army ye azadi tehrik cúru goijjé. Toi yar bade, yar fore zaiyóre oinno koumor tehrik ókkol, azadi tehrik ókkol cúru goríyore aiccé de onora dehór. Toi añí yián onorare zanai dito sair, ARSA ye ki sirif ARSA ye inkolab saádde, ki oinno zone inkolab gorédde, híinor hemayot gorér, ya híinore kobul no gorér. Toi añí onorare yián zanai dito sair, Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, asóli wotoni ókkol asé, zibáye tehrik tulibo tulók, inkelabi tehrik, lorai goríyore nizor hók loibálla tehrik ókkol cúru gorók, añára tarár mukammal hemayot gorí zaiyum, añára tarár mukammal hemayotor mazé así. Ar tará ziyán niki sar, ki buli hoilé, Borma zalem militari gobornment ziín niki Arkanor zominor mazé kobza goríyore Rohingya de oinno oinno koumor hók ókkol mariyore Arkanor zominor mazé kobza gorí táikke, fouran tará Arkanor zomin háli gorí dók. Tolla ARSAr polisi de planning yián de fil for, fori torore. Ahéri zibá niki militari asé, Borma militari, Arkanor zomin eri di nili zok. Ar añára ziín niki ere koum así, Arkanor zominor asóli hókdar, ítara yiánor mazé nizor hók loiyore azadir sáte tákok. Toi yótolla añí yián zanai dito sair, zedún niki koume inkolab tulibo añára tarár fúañti así, lekin ekkán hotá añí zanai diyum. Zodi endilla inkolab tuliyore odode uggúa mozbut pawarful óiyore zodi muúntu aái baade fitna zodi ar motto Rohingya koumore zodi golamir zonjir zodi ar motto findaito saá de óile, findaito saá de óile, zendilla niki yar age 75 bosór lotiyore añára duk faiyore aiyír, arekbar zodi golamir zonjir findaito saá honó uggúa inkolab tehrike añára honó hálot mazé kobul no goríyum. Ótolla buliyore añára honó hálot mazé kobul goríyum, zendilla niki tará nizor hókolla buli lorai gorér, endilla mukammal torore Rohingya koumore Rohingya koumor hók diyore ítarare boraborir sáte ítarar loi muamala gorón. Ótolla añí yián hoito sair, muúmikka incáallah honó hálot mazé honikkaye Rohingya koumore gulam banai de yián añára posón no gorí, bolke ítara zendilla niki tehrik, azadi tehrikor sáte tará kúcir sáte, azadir sáte dec yiánore azad goríyore táito sar, nizor hók loiyore, endilla Rohingya koumore yó de fura sob tarár dile de hók di zaibo. Yar bador hotá, ziyán niki beci zoruri hotá asé, yián óilde báiyain, ehón añára Rohingya koumor bútore beci ekkán boro komi asé. Añára lekin nize nize ful añárattú honó komi nái buli buzí. Yián ki buli hoilé, ittehad edde ittefak. Ehón añára honó hálotor mazé ezzone ezzone no manir, ezzone ezzone fisé fori táki, uggúa koumor cokolor mazé duniyar mazé aái no farir, uggúa Rohingya koumor cokolor mazé aái no farir, bolke dol boni boni ore así. Dol boni boni zodi así, tóile añára fura duniyar mazé feli fariyum de, zaga zaga, dec dec zai fariyum de. Lekin Rohingya koumor hók loiyore uggúa mozbut koum duniyar muúntu boniyore aái no fariyum. Ótolla añárattú dolottú niliyóre uggúa koumor cókol, uggúa Rohingya mozbut koumor cókol añárattú bana foribó. Yíanolla buliyóre ettefak beinteha zoruri. En hoilé kessú báiyain añcot diyó táibo. Toi aññí yián bekkúnore zanaito sair, ehón ettefak kiyólla ói no faredde añárar bútore afosor mazé. Añárattú beinteha zoruri. Añárattú onoráre maf gorí don, onoráttú añáráre maf gorí don. Onorá añáráre dhaiyóre boiyón, añára onoráre zaiyóre mulakat gorón. Zetukkún fán niki añára lidarcipor cókolor mazé ziín niki boro boro zimmadar ókkol asé, iín ekzon ar ekzonore zaiyóre zodi boiyóre, tebel tok goríyóre, ekzon ekzonor perecani, ekzon ekzonor ocánti, ekzon ekzonor noforotor wojá, iín zodi ekzon ekzone hoóiyoré zodi dilottú niyalai no félai de óile, añárar nise ziín niki nicela dorojar ziín niki komandar asé, yáto báiyain asé, yáto membarcipor, afosor mazé muhábbot tarár dilor mazé añára dháli di no fari. Kiyólla? Overall lidarcip zodi ekzonolla ekzonor zodi dilor mazé noforotor oin zodi dolai di dóile añárar dilor mazé, to añárar nisor gín keéngoríyoré tará afosor mazé ekzon ekzon loiyóre gom boni faribó? Kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé zedún niki ocánti, perecani, yáto ektelaf, yáto maradór accíl ekzon loi ekzon, hín bekkún eçé aiyóre utáledde. Toi utálibálla uggúa uggúa dhol faiyé, uggúa uggúa zettóma dhol faiyé, ibá ibár dholor pawar dehár, ibá ibár dholor pawar dehár. Toi iín ó báiyain añára hondin furai no farim. Tolla aññí fura Ruáingga koumore borai meherbani, Allar waste aññí onoráre dawot dir. Onorár diloré zodi añára zodi ocánti goijjí de óile, aññí onoráttu maf sair. Onorár dil zodi honókkán ciz zoriya zodi añárar honókkán wojár zoriya zodi onorár dil zodi ocánti óiye de óile, aññí onoráttu maf sair. Onorá añára eçé aiyó, añára welcome goríyum. Ar zodi social media loiyóre zodi onorá añárar loiyóre taallukat juraitó sódde óile, héngorí juro. Yá zodi yián, yá yián no sódde óile, baár decor mazé, honó decor mazé mulakat goittó sódde óile, añárar zimmadar ókkol, membar ókkol aiyóre mulakat goríbo. Komse kom añárar zibá niki ektelaf asé, óre lidarcipor cókolor mazé, ibá añára homai félai. Toi arekkán boro hotá, kessú manúic ere bútore endilla asé de, añáráre aiyóre onorár zebá inde añáráre dei no farer, ektelaf gorér, ítarar hélaf hoór, honó hálotor mazé tarár muhábbot añárar dilor mazé lainto no der. Héndilla añárar hodún hélaf onorár dilor mazé aiyér de hon kiyór zoriya, e bái ende zaiyóre dhoilla bodhoilla hoór. Ótolla añára húciyar ói zaigói. E bái endottú añára húciyar ói zaigói. Ítararé añára dawot di, ítarallá hédayotor dua gorí. Toi acá gorí de, yiánor mazé onorá amol goríba. Sobse foila aññí hális liwajhillah, yián onoráre aññí kúlusi dilor sáte dawot di de. Yar ageyó kessú aiccé, aññí Abu Ammar loiyóre, añára loiyóre milto aiccé, mulakat gorí giyé, onoráre aññí dawot dir. Allar waste añára uggúa mozbut koumor cókol boni, dol bonibar kucíc no gorí. Dol bonile añára honódin duniyar muúntu uggúa mozbut koumor boniyóre samne aní farim. Añár hotá eddúr, e hotá loiyóre aññí furai dir. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.